Miang nong no funo kita Muikhumu ke kabon ta tini ke tor kata wate bo swkha ke ba ganan ba naitung swkha khaisu ka beng na paira na ni bagai tukon pari me ko sab agi orai bathai saka sala orai bathai kumun angla ama hangge sini dragon fruit ka agi sema no funo kanang no ke ko tane যখন bathai thai tungu jan tara se ko yang rawa swkha sato waras habi tongna musung siwang kha Tung no ma bisna ba hanya hob wate bi kichaman kalai li hang ba camera wa sak sija ga puran dragon drangai phai ga current kurun thangwai ka nobar shi ui tonga sabo samung nang sari na good morning fungka ham jotono no tai hane helam soko nok jotono nani kutal video kutal vlog toksa tokte roksi sa sak ngai dong mai kha parawa ba ekdom aram amongke mui furai am swkha khasin aro am swkha kha gobang ma pura ama samani kahampo ko wa grong no bulum ke sar kha wa ro hamai chango do ke tama jana khang ke saw borok bo ke ko yang go na ji ama hani gobang ma sa shuko hani asa mo ko aro mongke ko bosi khumta ya da han khumta ya amse tus badia ko ama hai mang tapi thogo angka thok jago pura momang ase bubar bonai thok bini khum hai ni ui dong kai baton man khum hai kana pura jese college ade am sung phayo sabo samung nang sari na phagi chini noga sab agi orai bathai saka sala orai bathai kumun angla thok jakia ko kungma sesin ro orai bo phang dong ka bathai bo kungman thaite kungma thayo kaisho sasuk thayo kubang ama hangge sini dragon fruit ka agi sema no funo kanang nong na taw hangge tor khata tasha kaso sar thanga sin magana bare oke ang nong no Muikhumu funo gan do tongadi dong no taneri rekha agi funo jago phantok ang mai kusu bathai thai bela ke ko taneri যখন bathai thai tungu jan tara se ko yang rawa thongpara ka taneri jakse pan jan tara bathai ke sije eta to bisingo ko bathai tung hi kor rogo bathai ko mase quarter bai jo miang nong no funo kita Muikhumu ke kabon ta tini ke tor kata wate bo swkha ke ba tor phebi kan hadi wow basung nai thok sung amono simin hai ke ma ton chu onya hongke sung ta te no khuri ma payo among ka no ganan ba naitung swkha sung phaisa khuri sa kata yang ni khuri sa kata phaisa ge ko oro tong ko ba kaisa yang ka khuri sa ka phaisa miya ma hani gobang mang pa no khur ka hingke ba kom nong thang Muikhumu hai bahai se jip dong kun ba han juda koro kaisa am sok tong shu koro bolong ro bising ro tong kaisa kusuta ka gala na rising je sinina rok sinina mo samung nang pumar kana ko samung nang kana phai mon rok sinera tong nong no funo gan no khangna hani khangma se wasem betek bai phai na hala bathai thai jam gana reisa sinai kiting ke rai ro bai ka patok ba sarang kang emne bo thok sago ke bazan ser sinai ta
Dibor kaham jotono no tabok sang makhang nukjagai manchio hingke baksa borok ano hono filter video khaio hinui mo blog dana khe tamo hinui blog o bo filter mano filter to use khaina bagui no rwjago hingke ang bo use khaio filter hinui ba borok ni makhang ba makhang tongnai hai diba na skin simi kisa glow ongko ta je khe satung tungkha jotono yang tungui tongo jotto saimano bwsuk satung tungui tong o satung jora o filter sara video rok khe hansi views kwrwi tep phaiklang norok khari thangmani gahai pano bwkhanai khengjak satung jora o tamni hingke yang fan rijak bwkhanai tungphlau do bwkhanai khajukhai ma tono bola hingke khajukhai tonkha hingke bwkhanai pumui tongo hingke abono fan bai no baroinai thanda khaina naitongmani tahaino hop hop khe bwkhanai ni kogo ta satung rok ongkhorei phaimani satung ongkhai phansi bwkhanai dului khaitongmani amtui nungko bwkhanai ani amsuk bo bara hinui maya kisa lokha bate bo ongota khawi ma tono hingke bo koloma jora hingke bo bwkhanai no tonnani kosto kwchangma jora hingke bo sunani kosto bwkhanai kolok hingke kosto mangsingui tongo swkha satung oro habui tongna muchung siwangkha ice kisa nagana markha bokhe rang tongkhe o satung jora koloma jora o tirpura o tis tongola khamang 6 rang green bagui saino hop hop khe 6 jok khaima tongo suk tungkha no ma bisna bahaino hop watibi kisaman kalaili hangkaba tam goyam kora khai kora taklai ma chawan bwskang to tani paikhen ke ba oron masa sinai taklai ma tongman jaga kring suka tungmani emni bora asuk tungya do ponse bisna wongko tungo ta markheno bohno nyo lamthai boisi thuja jau haipon jam sakai hop tam sanai pura han tungui tong tola tu sut bojak ma phen do phanse theinai nari ko yang tai masa satung markan tu satung tu hangge no betlai satung tu watai kisa pan ma chini ba baheng no tra wana siu sai me nyata markheno bongkai tongkha tungphlai tongkha pano nokha kosom atom sa sambo watai jawana wayale saime toble thanda khaino balle phaigara ka watai wathang sida wajathang sinogo wathang putung songnogo ba wathang ayo pura market nogo pura market to wa ke marang aja camera wasak sija kya puran dragundrang phaiga current kurun thangmai kana bar siungui tonga thanda lengkha ora wana waya hamle silia aso kosom ke nukja kya sini khum andra gundra sung tongsu khaichu ka beng na paira nani bagai tupan pari maya ko pakhe complete ngke naithok nai markhe nangkhe to naithok na hanai no rabung ko naithok sang nai no pa naithok sang ka khayo tak to mo paya ko design onoi thanai pro sen sangai thangnai naitong ni norok pai furu ganang nong no anti sat katal narang mani khana nong no soi funu gan do take sa blog ha ta naithok kan rok sat tang mai madam masang tin ke phone kliya hai phone ko simer ka tak sa blog ko sumai phone na pan ta bo satong na bagai sumai sumai mo jar siri bla tong phlau han bagai sumai me ngota ke tini bagai video am su jar tin ja jatana hor ka am khang tai phone male am sukai sailap kore kolma jara ma khang phone kai ke tam ja nang no sai me ai phone pan to ka ma khang phone kai ka mo so bye bye good night